Ach, Kuncewiczowa willa stoi wciąż, w niej czasu ząb, historii gąszcz. W doniczce terakoty skarb, a obok jujek stary garb. Ten duch, co srebra strzeże, i śmieje się z tej tragi farsy, że Galgal rządzi, a nie los. Od cały PRL-u kunszt. Oj Galgal, a majze mi ta wille. Ach, Kuncewitsch Wille steht noch in ihr der Zeit hat so